Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi zodi war criminal ódden hoddé hoilé Mog bagir boro zibá Thoima Nengi asé, íba freedom fighter niki, tuáñra ziín niki Rohingyar high end goddar organization asó yá, zetará niki Rohingyare generation by generation biciyóre háibolla soódde asé, Rohingyar koumor azadi no borbadi soódde asó, yar baade ar 45 rait zibá asé, e Rohingya koume sual goródde dahá zar uwá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beinol hár uggwá Rohingya koume hoi faródde táibo aziyar hóbor. Zibá niki 45 rights hoiyóre Mog bagir tabbe uggwá, mani NGO asé. Íbattú ekkán endilla zibá niki report nelaide asé. Rohingyar háñttu hañsé hañsé organization ókkol asé buli hoiyóre yíanor mazé zetarár nam nolo. Buijjó niya? Toi ítara ki hoiyé dé Háfez Ataullah Abu Ammar Jununir babote onora already hoi faródde hotá. Háir onoráre aññí entú hokkán hotá buzái diyum. Ítara ziín niki report nelaide asé, yín zodi bañc loi mafilé 10-12 bañc óibo, duro lamba, e duún behazor bokwas, fozul hotá yín hobolla buli honó dur thaim nái. Main ehem hotá ziyán asé yían buzái diyum onoráre. Yar baade hóbor iín hon wajá zoriya óiye, hontú aiccé, hontará gorá báiye, keén keén gorí óiye, onoráre iín ó aññí zanaiyum kessú Rohingya koume hoódde motabek. Aziya tarík óilde 22 tarík May 2026, din óilde cúkkurbar. Zibá niki 45 rights hoiyóre mani party asé, yáto NUG, mani NGO asé. Íbattú gota haliya bicí 12 din Mayr 21 taríkor din ekkán report nelaiyé. Ze report tánor mazé ítara ki hoiyé, inde lamba gorí hoiyé, entu hokkán hotá hoitó saden hoddé hoilé, endilla onora eçé fotór mazé dekódde yá, endilla international leader ókkol, lawyer ókkol, advocate ókkol, endilla expert ókkol, endilla ítara bekkún mili baade, ziyán niki ICC hoiyóre asé, International Criminal Court ziyán niki asé, yíanore dorhás gorédde, zibá niki ARSAr leader Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hoódde asé, íbare giraftar goríbolla, arrest warrant nelaibolla buliyóre dorhás goijjé dé. Buijjó niya? Tar iín ziín niki statement nelaide asé, iín ziín niki 45 rights-or ziín niki endilla leadership council ókkol asé, giya asé eriya, buijjó niya? Mani leadership ókkol asé, buijjó niya? Ítara adde Rohingyar háñttua lead goré dé organization ziín niki dece bidece táke dé asé, yá, hátiyar dóre yá no, buijjó né? Endilla organization ókkole mani ki, iín mani dorhás goijjé en hoddé eriya, buijjó né? Ar yían kiyólla gorá giyé dé en hoddé hoilé, zibá niki Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hoddé asé, íbaye endilla war crime goijjé dé, zibáye niki endilla awam public, ziín niki civilian ókkol asé dé asé, Rohingya koum, buijjó né, ítarare mani zane maijjé dhoilla dhoilla nuksan foóñsaiye, boóut dhoilla asé hoitó saden hoilé. Yar baade ziín niki Bormar decór mazé, yáni Rohingya koumor adde Bormar decór oinno oinno koumore ar Bangladecór mazé en hoiyóre. Buijjó niya? Te yar baade aró hoiyé dé ítara kiyán hoddé hoilé, endilla ziín niki onora eçé fotór mazé dekódde asé yá, ítara yó mani mili zuliyóre, ziyán niki statement ne asé dé asé, yíanore nelaiye en hoiyé dé eriba, buzí faijjó niya? Ar uwá óilde, Bangladecór hókumotor torfóttu zibá niki Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hoddé asé, íbare 2025-or Marcor mazé Háfez Ataullah hoddé íbaye biyaram loiyóre duk fadde thaimor mazé Bangladecór mazé dabai ocúd goittó gilde eçé íbare dóijje border cross case loiyóre document nai dé yíanolla buli. Toi yar baade aró sáñte sáñte Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hoddé íbare dhoilla bodhoilla hosúri ókkol lagail dé onora hoi faro. Lekin íbar hosúri sabut óiye dé sirif ekkán border cross case, mani border cross gorí Bangladecór mazé giyé yíana. Buijjó né, border cross case-or mamala óilde sáhannai ziyól beg ar kessú zoriba nai endilla. Toi lekin Háfez Ataullah aziya foijjonto kán neli no fare, Rohingya koum hoddé yíanottú azadi nai, dec nai, Háfez Ataullah tú already azadi accíl, citizen accíl, citizen-ore dhikká mala diyóre e mozlum Rohingya koumor azadilla buliyóre decór mazé góille goi diba. Buijjó niya? Háfez Ataullah ye saito buli, íbar passport loi, íbar citizen loiyóre dece bidece turki mari mari háwa hái hái rodode mani drama gorí faitto. Háir, toi Háfez Ataullahre Bangladecór hókumotor torfóttu dóri baade, mani honó kessú karwai no gorér, nizam mari boi tákibo, hotá óilde yían, mani ítara to ekkú no morer uwá, Háfez Ataullah hoddé íbare zene fare ene tobah borbad gorí fela forer. Toi hísafe Bangladecór hókumotor hoddé eriya endilla ziín niki mujrim ókkol asé, jurum goijjé dé ókkol asé, ítarare zodi kanunor muúntu aniyóre zodi action no loddón hoilé, ítarattú hósola zibá asé, mani zid bari zaibo goi. Buijjó niya? Aró baráiyore goríbo. Toi hísafe ar ziín niki zulum háiye dé manúic ókkol asé dé asé, E ítara mani hókkottú mahárum ói zaibói goi, ítara bisar no faibó. Étolla buli Háfez Ataulláre mani ICC re gosái diya foredde, ítarar hotá óilde. Buijjó niya? Te ehón hotá óilde be enol, e ítara zeddúr lamba hotá hoiyé de ín añí bekkún no hoi. Buijjó né? 100 borat gorí sirif 1% be hotá hoiyé de, osol ehmán hoiyé de onoráre añí tú, buijjó niya? Te yar bade ehón hotá óilde be enol, onoráttu hotá yián monot raká foribó de, zibá niki Fortify Rights hoó de, zibá niki uggúa NGO asé, buijjó niya? Insánor hókolla ham gorí hoiyóre. Ibáye hámica Mog bái ókkole hoto kisímor crime, jurum ókkol goijjé de asé Rohingya koumor uore. Hon jurum man no goré, buijjó né? Bekkún goijjé. Gorí baade yó Fortify Rights or torfóttu yáto oinno oinno ziín niki goródde asé riya, Mog bair boro Thoimen Aingare giraftar goríbolla, arrest warrant nelaibólla bóli honó duniyar hañsé endilla officially highlight goijjé de endilla nái. Mog bái ókkolor jurum ókkol ziín niki asé, íinoré mazé mazé Fortify Rights or torfóttu tulí dóre. Buzí faijjó né? Kiyá, ítara zehón insánor hókolla ham gorór hoódde asé, hámaka tulá foribó mazé mazé, lekin hondilla hoó faronné. Dine din bór golli fíba ade duarot airé asár há hoóde endilla. Dhoilla bodhoilla Mog bagi en goijjé, on goijjé, fólana hoiyé, dosana hoiyé, bade lasut hoóde ziyán niki añára hoiyé de asé. Yián hoóde sóiyi gorí investigation gorá no za, yiánoré investigation gorá foribó en dhoilla bodhoilla, eddura. Lekin Háfez Ataullah hoóde ibáye ziín niki ibáre dhoilla bodhoilla tuhumot lagaiyé de asé, iín ekkán uddúa sabut no sóiyi goríyoré. Buzí faijjó niya? Foila cúruttu, for example hísafe, Mongdur mazé ziín niki Hindu ókkolóre maijjé hoiyóre Háfez Ataullare barbar hosúri de. Mongdur mazé ziín niki Hindu maijjé de asé, iínor babote añára kissú Bangladecór Hinduttu fusár goijjí de, ze tará niki Bormáttu zulum hái Bangladecót gilgói. Mog, ziín niki Bormár military ókkole 2017 mazé kotol am goijjíl de asé, zaga iínor mazé Hindu ókkolóre siyara loiyóre, Rohingya siyara loiyóre, dhoilla saite. Hindu ókkol loiyóre, Rohingya ókkol loiyóre miyaiyóre tákito. Toi Bormár military ókkol ziín niki asé de asé, inde oinno mikkáttu aiyé de ítara honó no sine, Rohingya honnúa, Hindu honnúa. Marar mazé ek caitta bekkúnore maijjé, mari baade fisóttu, mani ki no hoó, Mog military ziín niki crime goijjé de asé, iín duniyar muúntu Rohingyar hátiyar dóriyar uore tulí dibolla bóliyóre, military ítara nize baze, mani Hindu tindu ókkolóre dhor lagai gorá bók, tiañ foicá di gorá bók, zendilla goríba gorók, video ókkol goráiyóre endilla goijjé. Bolke endilla uddúa asé de Rohingyar gór duar ókkol furat diyé hoiyé de. Iín uddúa onorá dekkó zaibo, Hindu maiyafuaindor adde, Hindu maiyafuaindore matá hoó diyóre, Hindur morotfuaindore tikka golai di baade, Rohingya ókkole nuwaz foitto zade, eçe uddúa tikka matát no de, manúic asé gór furat dito zade, eçe bóle tikka matát diyóre gór furat dito, endilla gorí gorí foto video ókkol goijjé de duniyar muúntu dekkó. Yáni Rohingyar hátiyar dóre re bazaiyé, Rohingyar gór ziín niki asé de asé, iín Bormár hókumote furat diya bái de no óibo, Rohingyar gór nize baze furat diye de, en hoiyóre duniyar muúntu goittó sailé onorá hoi faro. Buzí faijjó niya? Toi asól zubanor mazé hoitó sádde no hoilé, ekkán yián be, Háfez Ataullare ítara bazai fare de. Buijjó né? Yiáno officially honó kisímor proof no honíkkattu Háfez Ataullah hoódde íbaye yáto íbar partyr maincé goijjé de yián. Toi yar baade aró Rohingya hoódde íbare endilla plan program banaiyóre 70 bosór age dóra dóriyoré zulum ókkol, ítarar uore zulum ókkol gorí aite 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 Rohingya koumor uore 2012 ttu dóra dóriyoré aró dóro goríyoré goijjé, onorá bekkúne hoi faro de hotá iín social mediat aijja foijjonto asé. Ze Rohingya koumoré endilla kotole am goijjé, buijjó né, bec bec Rohingya koumoré, Rohingyar maiyafuaindóre burai goijjé, Rohingya koumoré mair fit óite lora sora goittó no de. Asé né nai endilla edún edún zulum ókkol ítara Rohingya koumor uore goijjé. Buijjó niya? Ziín niki duniyai e thaim inor mazé nizam mariyóre boi tákkil. E thaimor mazé Rohingya koumor fúañti Háfez Ataullah hoódde íbaye tíaiyé de. Toi etolla Rohingya koumor furana itihasore saiyóre, ARSA hoódde íbaye uçíyore ki ki goródde iínoré saiyóre, Rohingya koumor nozdikor mazé Háfez Ataullah hoódde íba honó kisímor mujrim no, íbaye honó kisímor jurum no goré, goróiyaye jurum goijjé, gorí baade iín Rohingya koumor uore tulí diyé, kiyólla Rohingya koum hoóde iínolla bóliyore sóiyi sóiyi matoiya nái Rohingya koumottú. Endilla kessú matoiya táke den hoilé yó iín tiañ foicá loiyóre bicí bála goríyore bica za. Buijjó né? Etolla bóliyore. Taher ehón osól hotá óilde bái, einol zibá niki Fortify Rights hoóde asé, ibár adda óilde Bangkokor mazé Mog bagi ókkolor zedún niki lidar ókkol asé de asé, ítarar adda yó aksoriyot Bangkok, Thailandor mazé, buijjó niya? Toi ítara loiyóre miliyóre iín mili zuliyóre endilla iín goré, yar baade ar onorá dekó social mediar mazé turki mari mari Bangladecor mazé dhok hatu ókkol giyé de onorá, zetará niki Rohingyare bisi hoiya, buijjó né? Te iín loi mili zuliyóre endilla gorí goré de eriba, buijjó né? Yar baade arekkán ehón hotá yián óilde, Endilla Fortify Rights or torfóttu hoódde Rohingyar háñttua endilla organization óre cámil asé, ziyan niki statement nelaiyé de asé. Te organization ziba, ziyan niki asé de asé, waki zodi asé den hoilé, ítarar nam daháito hoó, na, mani nam reveal goitto hoó, hontará goijjé de. Buijjó né? Asé den hoddé hoilé ri. Buijjó né? Agor zodi táke ítarar, mani ki no hoó, hefazot óila, safety óila, ítara hoiyé wa, mani, ítarar nam dóro den hoilé organization inolla buli ore ARSA r torfóttu hótara foóñsaibo. ARSA hoóde íba hótara no foóñsa honó ki ore, jurum, mujurim ókkol ore honó ki ore, endilla foóñsa de endilla nai. ARSA t goli baade, mani zetará niki jurum goijjé de asé, háini goijjé de asé, íinor uddá hundor mangula berai berai ore bair gorí diye de añára tuáñra dekíba. Toi hundor mangula berai ore mani ki no hoó, bair gorí don mani, háp mari ore les mazé foran raké hoóde endilla, ítara hundor mangula sai sai fiça hái baade, bair ói baade zai. Ódode ítara ARSA loi ore goddari goríbo de hoi fari baade ítara nuksan foóñsai de endilla nai. Toi Rohingya koumor bútore aró kissú háiyan party ókkol asé, hátiyar dóriya party, ziíne niki ARSA r fuaindóre dóri dóri ore mari féle de, ikká goré de, uikká goré de. Saá den hoilé ARSA íinoré gorí faribá, ARSA íine no, át no tulé endilla. Ar zodi waki ARSA r endilla hátiyar dóriya party asé den hoddé hoilé, íin hontará, íin Rohingya koume already hoi fare. Hontará Rohingya koumor borbadi saá, tobá goittó saá, Rohingya koumottú endilla, Rohingya koumor azadilla mehénot goróiyaré no saá. Ítara nize baze organization banai, nize baze ítarare support goré honikka no táileyó, buijjó né, Rohingya koumore beci generation by generation háito saá de, buijjó né, bekkúne hoi fare, buijjó né. Ar ítara yiáno hoi fare de ki Rohingya koumottú hók holla mehénot goróiya no tók, buijjó né, yar age military zalem ókkol accíl, ehón Mog bagi ókkol táke den hoilé ítara zalem, ítara yó Rohingya koumore zulum gorát tákibo, zulum gorát tákibo, toi Rohingya koum duk fat tákibo, toi ítara ziín niki Rohingya bisoy ókkol asé de asé, ítarar business ó solat tákibo, buijjó né? Toi duniyare buzái buzái duniyattú muta muta ziín niki bunda bunda ókkol hái fare de asé, hotá óilde íin eriya. Toi tará zetará niki nizor koumor azadi no saá. Toi ehón hotá barir mazé hoito saá den hoilé bái enol, Rohingya koumottú dora no forer honikkattu. Ek lombor mazé zibá niki Fortify Rights de asé, ibá hono uggwá hókumot no, government no, ar duniyar ziín niki kanun banoiya asé de asé, duniyar mazé bisar goróiya asé de asé, ítara yó hono fol no, buijjó né? Duniyar mazé hár ekkán decór mazé hár uggwá koumottú right ó asé, nizeré nize self defense goríbolla, ar Rohingya koumor hátiyar dóriya ziín niki asé, ítara hon thaimor mazé uiththé de, Rohingya koumor hók, citizen right bekkún tobá gorí borbad gorí ore, buijjó né, Rohingya koumottú tákibolla zaga nai, Rohingya koum rasta rasta ói giyé de e thaimor mazé Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hoódde íbaye Rohingya koumore basaibolla uiththé de. Ar Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hoódde íbaye zulum goijjé hoódde endilla, na Arkanottú honikka torfóttu endilla official sóiyi sóiyi aiccé de asé, na Bangladecóttu asé. Kessú táke den hoddé hoileyó, ziín niki, kessúye mani hátiyar dhol loiyóre bolazuri noiya banabaiye, ar kessúye oinno zone goríyore giyégoi, muccá hái giyégoi, daijja bazi táke hoódde endilla óiye. Yar baade hotá yiáno hár uggwá Rohingya koumottú monot asé, añára bekkúne fúnnilam. Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hoódde íbare Bangladecór hókumotor torfóttu dóri bondó gorí raái baade Ustad Háled hoódde íbaye video sáñte, statement or sáñte duniyar muúntu Rohingya koumore de fura duniyare zanail de. Ziín niki bagor sók ókkol asé, bage bag biya de, bage cíyal no biya, bage gadá no biya, buijjó né? Toi bolke Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi accíl de thaim ínottú aré, ehóno thaim mazé aró dhabol mozbut óiye. Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi ekzonore zodi zeéne gorí nuksan foóñsok deri, Bangladecór hókumote foóñsok, duniyar muúntu foóñsok, buijjó né? Toi Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hoódde íbaye de honó duniya no saá, biya akér saá, Rohingya koumor azadi saá de. Buijjó né? Toi yar baade ar hotá yiáno añára Rohingya koume hotá hoi fari de kiyán hoilé, Mog bagi hoódde ibá tablet biyari party ibáye, buijjó né? Ibáye hámica duniyar ziín niki endilla dalal organization ókkol asé iín, baade Rohingyar dalal organization ókkol ziín asé iín, yar baade dalal media ókkol ziín niki asé iínoré nica dabar, nica bisar thiañ loiyóre hámica kiniyóre endilla Rohingya koumor hátiyar dóriya, Rohingya koumolla hóke hóke abas tulaiya ziín niki asé, itarar mukálek hámica estemal goríbo. Kiyólla goríbo de, Mog bagi ókkololla bóliyóre beci hoilé beci hótora de, sirif ARSA hoódde party íba, buijjó né? Rohingya koumottú aró hátiyar dóriya party asé, bura aigiyói de endilla hoi faro, ziínoré niki Mog bagi ókkole Bangladec ade Bormar border elakar mazé, diyar mazé sói diyé, giya kulir dhoilla, security guard or dhoilla, buijjó né? Ziín ki goré de onora hoi faro, añáttu gúnin huá no forer. Yar baade aró dhoilla bodoilla ziín niki organization lekáleki goré de asé, ítara yó hoi faro. Te nizor koumor bútore lekáleki goré de organization ókkol ziín niki asé, inor mazé dui kisim, ek kisim drama goróiya, ar kessú hóke hóke, mani dilor sáñte hoiya yó asé. Yar baade yó Mog bagi hoi fare, Fañçáye bot baçár, sorry, boóne bot baçár fañçár ceñçiye nofúne hoódde. Toi mani ki nohó, Ruáingga koumottú hañdat táibo, bisar diyat táibo, duniyaiye saát táibo. E duniyattún, duniyar zare zare bisar dedde asé, ítarattún, ítarar muckil, ítarar problem ókkol ítarattú furaiya. Buijjó né? Gór saf no goitté fot saf honok gorí uore, buijjó né? Duniya yiánor mazé honikka endilla thiañ no tákden hoilé honikka kessú goróiya nái. Buijjó né? Toi Ruáingga koumoré Mog bagiye gorók, kotole am, militariye gorók, kotole am, onora bedikó. Edina ICC mazé ziín niki Ruáingga koumor giya solilde asé, hearing solilde asé. Éçe Bormar hókumotor torfóttu wukil ókkolor lain lagai diyé dé. Ruáingga koumoré eto kisimor zulum ókkol, crime ókkol ítara gorí baade Bormar hókumote dhoilla borilla miliyóre. Buijjó né? Íin ódode sabut óileyo noóileyo Bormar hókumotor torfóttu wukil ókkolore miliyon miliyon tiya hábaiyóre ódode Ruáingga koumoré muk hálek gorí diyé dé. Hotá hoitó sadde barí edilla duniyaré buzát táki faribá. E duniyai honikka Ruáingga koumoré azadi aní dibo dé, bisar gorí dibo dé, endilla Ruáingga koume biccác goré dé dehá no zar. Social media zoriya dekí deriya, buzí faijjó né?